Ихыркәшоуп аусура мшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Абасала, ҳдырраҭараҟны ишәыдаагалоит амчыбжь аусхәаԥштә шышьақәгылаз, ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Атәыла ахада Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу иаанарԥшит аҳәынҭқарра аизҳазыӷьара иазырхо мҩала иҭакԥхықәра шынаигӡо. Абри атәы иҳәеит аиҿцәажәара ахҳәаа зыҟазҵаз аполитолог Беслан Ҳагба. «Аҽқәа: аԥсуаа ҳкультура иахәҭаку аԥстәы иахьа ҳшазыҟоу», анҵамҭа ҷыда. Жәабранмза 15 рзы аиашахаҵара ақьырсианцәа иазгәарҭоит Қьырса идкылара амш. Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 37 шықәса ҵит. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Аусутә еиԥыларақәа, асоциалтә обиектқәа реиҭашьақәыргылара, аспорттә еихьӡарақәа. Иҟаҳҵоит амчыбжьазтәи алкаақәа. Ахҭыс хадақәа ааркьаҿны еиҭашәгәалаҳаршәоит. Бадра Гәынба усутә ныҟәарала Москва дыҟоуп, ҩганктәи аусеицура иазку азҵаатәқәа рылацәажәара азԥхьагәаҭоуп ҳәа анацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Ахьтәы медал игеит Инал Гаделиа, Белоруссиа ахада иҳамҭақәа рзы жәларбжьаратәи аицлабраҿы. Аԥснытәи асамбо азы аспортсмен 98 кьыла азы капаныҟәо рыбжьара дықәгылон. Афинал аҿы Урыстәылатәи Лазар Цкаев 8:0 ҳәа дииааит. Жәабранмза 10 рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Урыстәыла афедералтә ашәахтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иулиа Шепелева. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи русбарҭақәа атехникатә цхыраара араҭаразы анапызҵарҩыз аиқәшаҳаҭра Аԥсны ашәахтә система аҿиара ишацхраауа. Наши абхазские налоговики будут иметь возможность работать с самой лучшей системой. Очевидно, российская система, налоговая система, она передовая. И те возможности, инструментарий, которые в рамках вашей деятельности применяются, будут доступны для абхазских коллег, что позволит нам, безусловно, увеличить и доходную часть бюджета, администрирования. И, конечно же, тот пилотный проект, который планируется организовать, реализовать на территории Абхазии, станет ещё одним показателем того, насколько эта взаимосвязь важна. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны ахәыҷбаҳча «Арҵо» аиҭашьақәыргылара иалагеит. Ари ахәыҷбаҳча ахыб 2012 шықәса рзы иԥсахын. Уи иабзоураны ақәа кылсуа амаӡамцқәагьы еиқәханы иҟоуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит, ас еиԥш идуу аҳаблазы даҽа хәыҷбаҳчак аартра акыр шаҵанакуа, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьызтәуа афакторқәа ишыруаку. Уажә нап зларкыз арыцқьаратә усурақәа ианрылгалак, аиҭашьақәыргыларазы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирылагоит. Аиҭашьақәыргылара иалагеит иара убасгьы Аҟәатәи аҩбатәи аполиклиника. Аҩныҵҟатәи аусқәа рыдагьы иазԥхьагәаҭоуп ахыбра аҿаԥхьа иҟоу абаҳча хәыҷгьы арԥшӡара. Аҵлақәеи ачықьқәеи хҵәаны амҩахәасҭақәа дрыцқьахьеит. Амедицинатә усбарҭаҿы аус руеит 52-ҩык аусзуҩцәа. Аҟәа Инал-иԥа имҩаҿы закәан шьаҭада иргылаз ахыб рықәыргеит аҳҭнықалақь акоммуналтә усзуҩцәа. Иазгәаҭатәуп иара шыргылаз ацрыҵ мҩангагақәеи ашьаҟауааи рымҩаҿы. Аҟәа ақалақь ахадара ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит аргылареи аиҭашьақәыргылареи рылагаанӡа иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәдыршәаларц. Аԥсны иҭрыжьуа аҭыԥан ирҭиуа аалыҵқәа рхаҭабзиара аиӷьтәра иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба жәабранмза 12 рзы. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ари ахырхарҭа аганахьала адырра злаҟарҵаз ала, инеиԥынкылан ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәеи алабораториатә ҭҵаарақәеи мҩаԥыргоит. Убри аан еиҳа азҿлымҳара рырҭоит ацха, ашәа, рыжәтә џьбарақәа, аӡыржәтәқәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа. Ари аус аҿы аусбарҭа абжьаратәи еимадара рӷәӷәатәуп, аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегь рыдыркылароуп ҳауааԥсыра зхаҭабзиара лаҟәу аалыҵқәа рацәыхьчаразы ҳәа азгәеиҭеит Владимир Делба. Иара убас аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Уи иазкын Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы ҷыдала азыхьчара аҭаху аԥсабаратә дгьыл ҵакырақәа реиҿкаара, уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аилацәажәара иалахәын аекологиеи аԥсабаратә хархәареи, абна нхамҩа аусбарҭеи аминистрцәа реилазаара аппарати. Аиԥылара алҵшәақәа рыла аҵарадырратә еилазаара ахаҭарнакцәеи аҭыԥантәи ахадарақәеи, иара убас егьырҭ аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа иалархәны аусутә гәыԥ аԥҵазарц ажәалагала ҟаҵан. Даҽа жәабжь бзиак асоциалтә усхк иадҳәалоу, анхацәа ргәы иҵхоз, рыбзазараҿы ауадаҩрақәа рызцәырызгоз азҵаара ӡбоуп. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Ҵҟыбынеи Драндеи еимаздо ацҳа аиҭашьақәыргылара хыркәшоуп. Амш бааԥсқәа ирыхҟьаны иаҳхысыз ашықәс азы уи аԥхасҭа ӷәӷәа иуеит ашьаҟауааи атранспорти зықәымсуа аҿынӡа. Ацҳа аиҭашьақәыргыларазы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Уи ахархәарахь ирыҭоуп ари амчыбжь азы. Бадра Гәынба Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит аусуратә мчыбжьы ахыркәшамҭаз. Асоциалтә усхк, ақыҭа афымцамч, аинфраструктура, Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәқәа рызҵаара, аоппозициеи аҳәынҭқарра анапхгареи реимадара, Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа уҳәа сааҭк еиҳаны ицоз аиҿцәажәара иҭагӡаны иҟаиҵеит иактуалтәу азҵаарақәа рҭак. Аҳәынҭқарра аҿиара ахырхарҭа хадақәа дырзааҭгылеит. Иахьатәи ҳдырраҭара асас, аполитолог Беслан Ҳагба иазгәеиҭеит, атәыла ахада аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы гәцарак рыла дышрызнеиуа, азҵаара хәыҷы, азҵаара ду ҳәа еилых ҟамҵакәан рыӡбара дшазыхиоу. Ахәаша аҳәынҭқарра ахада Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит, уа ишьҭыхын хырхарҭа рацәала азҵаарақәа. Урҭ рҟынтә еиҳа ихадароу ҳәа шәара иалышәкаауа арбану, насгьы аинтервиу аҿы иаарԥшызма аҳәынҭқарра аҿиара алзыршо аусхкқәа жәпакы шәара шәгәаанагарала? Ишықәшәымбои, абри аиҿцәажәара еиҿкааз хҭысны иҟалеит, аполитикатә хҭысны иҟалеит Аԥсны изы, уигьы шәасҳәоит, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Аҵыхәтәаны аполитикатә ԥсҭазаара азҵаарақәак цәырҵит убас, Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны, егьины убри аҟынтә абри иқәгылара абас аҭакқәа инарҭбааны ириҭаз, иаанаго убриоуп Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба дшазхиоу аиҿцәажәара аганахьала изакәызаалак Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа рганахьала. Иҟоума аполитикатә мчқәа Аԥсны, иаҳҳәап, зҵаарақәак ықәдыргылозар, апроблемақәак ықәдыргылозар, убарҭгьы срыдтәаланы срацәажәоит, иҳәеит. Иҟоума Аԥсни Урыстәылеи аганахьала проблемақәак цәырҵуама, убри аганахьала аицәажәарахь ҳкылсны иаҳӡбоит, ҳара ҳазхиоуп, рҳәеит, иара иазхиоуп аполитикатә мчқәа Урыстәыла иҟоугьы. Ишықәшәымбои, абарҭ иҟалаз ахҭысқәа ҳанрыхцәажәо, иазгәаҳҭозароуп иара џьоук политикцәак убарҭ ахҭысқәа ишԥарызнеиуа. Ари баша машәыршәа иаахәыцҟьаны иҟало, мамзаргьы џьоукы рнапы иҵырхуа. Абри есқьынагьы изгәаҭатәуп, абри иҟалаз ахҭысқәа. Изаҳӡарыз ари џьоукы рнапы иҵырхыз хҭысуп. Избан акәзар, убасҟаара иахәҭаӡамкәа имҩаԥысит абарҭ ахҭысқәа, иаҳараӡагьы абарҭ Аԥсны иқәынхо ауаажәлар ирныԥшуа, уи акы, иҩбахаз иара ахьӡгьы Аԥсны, абасҟаара ҳагәра ганы аполитика имҩаԥырго Урыстәыла аганахьала ҳнацәа инрықәкны ҽԥныҳәақәак иахәҭаӡамкәа ираҳҭо ҳалагар, ус рҳәар ҟалоит Урыстәыла аиҳабацәа, аполитикцәа иҟоу, уара абарҭ аԥсуаа ирҭахуи уаҳа абас еиԥш рхы зымҩаԥырго ҳәа. Шәахәаԥши, ас еиԥш еиқәыло, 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 еиқәыло иҟалар, даҽакала азҵаарақәа ықәдыргылар ҟалоит ҳҿаԥхьа. Иара Аԥсны Ахада иаартны иҳәеит, абарҭ азҵаарақәа иаҳӡбақәоз ишцәырҳгаз, нас Урыстәыла аиҳабы, еиҳараӡак Владимир Путин, аполитика амчцәа иҟаз зегьы ишақәшаҳаҭхаз, абри аганахьала ҳагәра ганы аусқәа шымҩаԥырго ҳәа. Шәахәаԥши, даҽазнык инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы Аԥсны миа заҵәык ауп иҟоу. Урыстәылатәи ҳареи ҳаидгыланы, абри иахьынӡаҳалшо аидгылареи ҳсуверенитетгьы азгәаҭаны, убас еиԥш ҳҳәынҭқарра ҳаргылоуп, мамзар даҽакы-мҩакы ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы изыҟалаӡом. Иара усҵәҟьоуп ишыҟоу, убас еиԥш ауп адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа шыҟоу. Изаҳӡарыз Аԥсны аганахьала еиҭакрақәак абри аҳәынҭқарра азхаҵара иаиуӡом. Избан акәзар, имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳбоит, закәытә еиҿкаарақәа ироуа ҳбоит, ишахцәажәо ҳбоит, иара Аԥсны, иара Урыстәыла иадҳәаланы ианцәажәо, изцәымӷу Урыстәыла иаҿагылоу иахьа. Абарҭқәа згәаҭаны, даҽазнык иазгәаҭаны далацәажәеит иара Аԥсны Ахада, иҳәеит, ҳарҭ ҳаинааланы аус еицаҳуроуп ҳара Аԥсны иқәынхо ажәлар ринтересқәа инрықәыршәаны. Иҟалозар зҵаарақәак, инырҭахзаалакгьы аполитика мчқәа Аԥсны иҟоу, сара сынрыдтәаланы сцәажәоит, иҳәеит. Нас иазгәаҭатәуп иара лымкаала иалихыз азҵаарақәа, апроблемақәа Аԥсны иҟоу, абарҭ аҿиара, Аԥсны аизҳара аганахьала, уа иқәдыргылаз азҵаарақәа излахцәажәоз, иаҳҳәап, ақыҭа инхо ажәлар рбаӷь ҳхы ҳархароуп, избан акәзар, ус игәҭажьны иҟалар, абри иахьа ишымҩаԥысуа, уаанӡа ишыҟаз еиԥш абас иҟалар, иаҳцәыӡыр ҟалоит ақыҭа инхо ауаажәлар. Иаанаго убриоуп, убри убас иҟалар, убас икажьны иаанҳажьыр, иаҳцәыӡуеит иара аԥсуара, иаҳцәыӡуеит иара Аԥсны, аԥсуа жәларгьы ҳбызшәа, ҳкультура зегьы. Убри џьарагьы инаҵшьны иазгәаҭан, убри азыноуп иара изымҩаԥырго аполитика иахьа Аԥсны Ахада изаԥшьигаз абри ҳазҭалаз ашықәс, 2016 шықәса, ақыҭа иашықәсны иҟалароуп ҳәа. Уи ақыҭа шықәсы заҵәык аганахьала акәӡам, иара убас еиԥш имҩаԥгатәуп аполитика инагӡаны, шықәсы рацәала, иаҭаххар ҟалап иара 10 шықәсала, бзазарала аиқәыршәала, ауаажәлар агәаԥхара роуз инхаразын, ашкол еиқәыршәаны, аинтернетла, афымца лашарала, аӡымҩангагала, бзазарала еиқәыршәаны иҟалар ижәдыруеи, ақыҭа анаҳҳәа Аԥсны, ақыҭеи ақалақьи Аԥсны еицәыхараӡам, аха абзазарақәа аганахьала еиҿкаатәуп агәаԥхара роуразын. Абарҭ азҵаарақәа зегьы цәырганы дрылацәажәеит, иаанаго убриоуп, абри иахәҭануп ҳәа исыԥхьаӡоуп, иара итрадицианы иҟалар, абас иаартны дрыҿцәажәо аԥсуа жәлар ирызнеигозар, апроблемақәа дрылацәажәозар, иаанаго убриоуп, иҳаракны, иҵегь иҳаракны игәра рго иалагоит аԥсуа жәлар. Убри аганахьала даара ихәҭысны иҟалеит. Абри азҵаара хәыҷуп, абри еиҳа ихадароуп ҳәа еилых ҟамҵакәан рҭак ҟаҵан. Усоуп ишеилыскаауа. Иашаҵәҟьан, иашаҵәҟьан, акгьы днавамскуа, абарҭ ҳазегь ҳазлацәажәақәо, еиҳараӡакгьы абарҭ ирҳәақәо, аполитика мчқәа иҟоу, ажурналистцәа ирҳәо, иарагьы рызегьы уҳәан-сҳәангьы ирҳәо, убри аганахьалагьы акгьы аныжьҵакәа дрылацәажәеит иахьа. Ишыҟоу шәымбои, Аԥсны даараӡа ихәҷуп, даараӡа ихәҷуп, ҳара ҳажәларгьы имаҷуп. Убри иаанагоит џьара акы машәыршәа иаауҿыҵҟьар зегьы ираҳауеит. Иахәҭамӡакәа иуҳәаргьы убасоуп ишыҟоу, аха аҵыхәтәан иҟалаз ахҭысқәа, иҟалаз жәымбои, Урыстәыла ҳара ҳаизыҟазаашьа ианыруа иалагеит. Убри аганахьала еиҭакрақәак аҭатәуп, убри абас еиԥш имҩаԥырго аполитика Аԥсны, Урыстәыла, убри иҳадҳкылароуп ҳарҭ. Џьара проблемақәак цәырҵуазар, аполитикцәа залҳхыз убри азыноуп, инеидтәалан ирӡбозароуп. Абри ҳҟьарҟьар акәымкәа, абри аҵәалаҵара акәымкәа, абри абас ҟаиҵеит, абри абас диԥылар акәын, егьи ҳәа ҳара Аԥсны Ахада аԥсуа жәлар далырхит. Игәра ҳготәуп. Џьара иакәымкәа ҟаиҵозар, иаартны, ишахәҭоу еиԥш, иҳаракны аполитикатә культура инақәыршәаны имҩаԥыргозароуп иара акритикагьы. Абас еиԥш иҟалар, сара агәра згоит абри апроблемақәа иҟоу Урыстәыла есқьынагьы ишҳацхраауа. Избан акәзар, дара иаԥшьыргаз апроект Аԥсны тәылан шьақәгылароуп ҳәа иҟоу, џьара цәыршәагра хәымгара ҟаҳамҵозар ҳара ҳганахьала, дара икарыжьӡом, иаанрыжьӡом. Аҳәынҭқарра Ахада илихыз аполитикатә курс хаҭала шәара шәышԥазыҟоу? Аиаша ҳҳәозар, ақәҿиарақәагьы имоуп. Иара шықәсык роуп иҵо, Аԥсны Ахада уажәшьҭа далахеижьҭеи уажә нас еиҭакра дуӡӡақәак ҟалоит ҳәа ҳа иҳазҳәаӡом, аха иубаратәы иҟоуп иара гәыразыла Аԥсны абри аиҭакрақәа, абри аизҳара аиуразын дшазыразу. Убри аганахьала зегьы изгәарҭоит, сара сымацара акәӡам, абас ибзианы иҳаракны ихцәажәоит. Иаанаго убриоуп, абри еиԥш иҟоу аполитик даналха, Аԥсны аԥсуа жәларгьы идгылароуп. Абри ахәмарра иаԥшьаҳгаз, абри ахәмарра зысҳәо шәасҳәап, адемократиа аганахьала ахәмарра иаԥшьаҳгаз, ахәымгарақәа цәырҵуа иалагеит. Убас ауп, ихәымганы иҳадҳкылоит демократиа. Демократиа анаҳҳәо, убри иацзароуп иара азингьы, иацзароуп иара акультурагьы. Убри ҳзыҟамҵар, абарҭ аполитикатә апроцессқәа ашьҭахь иаҳцәнеиуеит, амҩахь иаҳцәнеиуеит. Убри иалҵуа аполитикцәа иӷәӷәаны иҳаракны изыҟалаӡом. Аполитик дзусҭада иахьа Аԥсны иаҭаху дарбану, адырра ҳаракны измоу, Аԥсны иазыразу, аԥышәа змоу, убас еиԥш аполитикцәа икәша-мыкәшаны изыҟалар, сара агәра згоит, Урыстәыла ицхраалоит, игәрагьы ргалоит, иара аԥсуа жәларгьы ибзианы иазнеиуеит. Акәымкәа, иҽеимкәа ҳхы мҩаԥаҳго ҳалагар, абра ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, егьырҭ атәылақәа рахь, абри иақәмақаруаз Урыстәыла атәылақәа ирыхьыз, иаҳҳәап, Қырҭтәыла 2008 шықәса, иаҳҳәап, Германтәыла 2010 шықәса, иара иахьа Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳбоит. Ишыҟоу шәымбои, абри Урыстәыла аполитикатә культура иамоуп рҳәоит ачҳара, аха уи аԥышәара аҭахӡам. Уи аԥышәара аҭахӡам, зны-зынла иаҳдыруазароуп, убас ҳарчҳауазар, ҿҳәарак зегьы ирымоуп. Убри аганахьала џьарагьы исҳәарц сҭахуп, абри аполитика мчқәа Урыстәылантәи иаауа абасҟак ҳрыдыркыланы, ацхыраара, аиҭакрақәа иҳарҭауа, убри ҳара иҳадкыланы ибзиаӡаны иҳаракны ҳахцәажәозароуп. Избан акәзар, даҽакы мҩак ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы џьаргьы изыҟалаӡом. Ҳара иҳадгылаӡом Ҭырқәтәыла, иҳадгылаӡом Китай, иҳадгылаӡом Қырҭтәыла, иҳадгылаӡом дара Европатәи аҳәынҭқаррақәа, еидоу Америкатәи Аштатқәа. Иарбан иҟоу аҳәынҭқарра асуверенитет ҳахьӡ ҳазҭо, Урыстәыла заҵәык ауп. Убри иҳаракӡаны иҟоу, иҳаракӡаны иҟоу политикатә философиа акәӡам. Ари аилкаара даараӡа имариоуп. Ахҭысқәа шымҩаԥысуа интерес измоу, абарҭ инарықәыршәаны аполитика мҩаԥигоит ҳәа сгәы иаанагоит иара Аԥсны Ахада, ҳарҭгьы, аԥсуа жәларгьы убри ҳадгылозароуп. Абри иаҭахны иҟан ҳәа ишәыԥхьаӡома абыржәы, избанзар, ауааԥсыра ирызцәырҵыз азҵаарақәа рацәан, убарҭ реиҳарак аԥыхра алнаршеит ҳәа шәгәы иаанагома? Ишакәу шәасҳәап, абри ианаҳҳәап, аполитикцәа абас аишьцәажәарақәа анымҩаԥырго, еиҳараӡакгьы Аԥсны Ахада, убри традицианы иҟалар излабзиоу арбан, абри иҵарны иқәло азҵаарақәа иҵәахны иҟоуҵар, даҽакала иахцәажәо иалагоит, иара ихәҭаӡам, ихәынганы џьоукы аполитикцәа убас ицәырыргалоит. Убри аганахьала иаҳҳәозар, убри традицианы иҟалар иаҳҳәап, шықәсыкала ҩынтә-хынтә абас иаартны аицәажәара мҩаԥигозар, иаҳҳәап, Аԥсны Ахада, сара убри даараӡа ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иара аполитикатә культура иҳаракны иҟоу убри иатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡоит, иара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Изаҳӡарызеи, иҳамбои абарҭ егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳҳәоит, Еидгьы Америкатәи Аштатқәа ҩымш рыла, хымш рыла, хәынтә-фынтә интервиу риҭоит. Изыҟаиҵо арбан? Абри имҩаԥырго аполитика ирзынагӡарц, еилыркааразын. Ҳара Аԥсны ҳахәыҷуп абра иҟоу, аха уи аганахьала иугозаргьы, абас еиԥш аиԥылақәа мҩаԥигалозар, иҳәап, Аԥсны Ахада иаҳа иаартны, абас гәыразла драцәажәо далагар, агәра ргоит иара аполитика. Аполитика иара ахьӡгьы иҵегьы иҳаракны ишьҭыҵны иҟалоит. Иҟалаз жәбои аҵыхәтәаны, абра 10 шықәсқәа рыла Аԥсны абасҟак имҩаԥысыз ахҭысқәа ирыхҟьаны аполитика ахьӡ кнаҳкаҳаит. Убри ахьӡ ашьҭыхразын абас еиԥш аицәажәарақәа дараӡа ибзиоуп. Убри аганахьала итрадицианы иҟалар, сара исыԥхьаӡоит, убри дараӡа ибзиоуп ҳәа, иара аԥсуа культура иатәуп. Ианакәзаалакгьы, жәытәла, ҳара ҳҭоурых аҿы иҟан ажәа акраҵанакуан, еиҳараӡакгьы ахадара зызуа Аԥсны атәыла убас еиԥш гәыразла драцәажәо далагар, аԥсуа жәлар деилыркаауеит, игәрагьы рго иалагоит. Аҳәынҭқарра анапхгара рахь иҵегь агәрагара ҟаларц, еиҳахарц азыҳәан иарбан хырхарҭақәоу иҵегь абас иаартны дызлацәажәаша ахада шәара шәгәаанагарала? Аԥсны аԥсҭазаара убас ианакәзаалакгьы, Аԥсны амацара, иахьа есқьынагьы апроблемақәа ыҟоуп. Ҳара иаҳзымхақәо дараӡа ирацәоуп. Ҳара иаҳзхаӡом, иаҳҳәап, иаҳҳәозар, аусурҭадара еиҳараӡакгьы аҿар ирызкны ақыҭаҿы абзазара иӷәӷәаӡаны еиҿкаатәуп. Ҳара еиҿкааны иаҳҭахуп амҩақәа, аӡымҩангага, иаҳҭахуп афымца шала иӷәӷәаны, еиԥҟьамрада абас иҳаулозар. Иаҳҭахуп иахьа убас еиԥш иҟазар, иаҳҳәап, ауалафахәы иҳаракны. Иҟоу азҵаарақәа дараӡа, апроблемақәа дараӡа ирацәоуп, есқьынагьы ус иҟазаауеит, аԥсҭазаара убас ауп ишыҟоу, аха абас дазыразны абас азҵаарақәа зӡбоит ҳәа даналага, иаанаго убриоуп, ҳарҭ убри еилаҳкаауазароуп. Ишыҟоу шәымбои, ара даҽакгьы алацәажәара аҭахуп абри ианаҳҳәа, абри аполитикатә ԥсҭазаара имҩаԥысуа. Џьоукы-џьоукы, уажә рыӡбахәгьы ҳамҳәап, ҳнацәа инрықәкны, аха абас еиԥш иҟоуп, сара сгәанала иара аполитикатә классны Аԥсны ишьақәгылазшәа сгәы ибоит, иҟоуп гәыԥҩык аполитикцәа, иҟаиҵозаалак зегьы аҵәалаҵара. Аха аҵәалаҵара амацара акәӡам, абас иақәыӷәӷәаны ирарҳәарц, ихәымганы ирызнаргарц. Абри ҟалеит, абри абас ҟаиҵо, дахцәажәаны абас имҩаԥимгаӡеит, абри иахәҭаз аиԥылара ҟаимҵаӡеит, даҳԥымлаӡеит ҳәа ишыҟоу шәас абас еиԥш иаанаго убриоуп, ари даҽа интересқәа рхаҿы иҟоуп. Убри аганахьала иаҳҳәозар, убасгьы иҟоу дырзыӡырҩыр ҟалоит, аха ишыҟоу шәасҳәап, ҳара ианаҳҳәа, аполитика культура Аԥсны иамоуп анаҳҳәа, иаанаго ауп ишахәҭоу еиԥш еиԥыланы аицәажәарахь акылгара. Убри аганахьала ҳара ҳазмаҷыжәу ала убас ҳаҳарԥшуазароуп. Мамзар, даҽакала ҳхы мҩаԥаҳго ҳалагар, абарҭ милаҭҵас изышьақәымгылаӡеит ҳәа абас рҳәар ҟалоит. Убас культура убасҟак иԥсыҽны иҟоуп, даҽакала иазнеиуа иахцәажәо иалаҟароуп аполитика мчқәа Урыстәыла иҟоу. Убри аныҟала ҳара ҳԥеиԥш даараӡа ицәыршәаганы убасҟак иӷәӷәаны иҟалоит, ахылаԥшра ҳцәыӡ. Убри ишыҟалаз, абри иҟалаз ахҭыс 2008 шықәса азын, Урыстәыла иҟарҵаз ашьаҿа, убри аԥсуа жәлар иаҳцәымӡроуп. Убри аныҟала, убри даҽакала ҳахәаԥшуеит ҳәа ианалага, аԥсуа ҳазҵаара ӡбоуп. Ҳара иҳадгылаӡом егьырҭ амилаҭқәа дунеихаан, иҳадгылаӡом. Убри зыҟало иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа роуп. Убри аганахьала инақәыршәаны аполитика мҩаԥигозар, иҵегь иӷәӷәаны аидгыларахь ихы иархозар, ҳара аԥсуа жәлар иҳадҳкылап. Егьирахь, иаҳԥырхагоу ҳәа иҟаӡам, ҩнуҵҟала иашаҵәҟьа ҳҳәозар. Иаҳԥырхагоума аӡәыр иахьа иаҳҳәозар, уаԥсуа бызшәа инагӡаны иуҵозар, аԥсуа культура аӡәы дарԥырхагоума? Иара аԥсуа жәлар урҭ роуп аполитика ҳарҭ-зегьы иаԥшьызго, аӡәы дырԥырхагоума? Изакәызаалакгьы убас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, апроблемақәа ыҟаӡам. Џьара зҵаарақәак цәырҵуазар, инеидтәаланы ирӡбаратәы иҟоуп. Аха иӷәӷәаӡаны апроблема алхны, ҳара ҳинтересқәа ҳнахьӡоит ҳәа иалагоит. Убри даараӡа ибзиаӡам, избан акәзар, ҳара, џьарагьы шәасҳәарц сҭахуп, ҳазегь ҳаибадыруеит, ҳмилаҭ маҷуп, рызегьы ҳныруеит. Амилаҭ аполитика аҵыхәтәаны 10 шықәса цәгьала еиҟәнашеит Аԥсны. Иара даҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, аполитика философиаҿы аполитика заԥшьыргаз ажәытә Бырзентәылатә ихаԥшьырга акы заҵәык ауп, амилаҭ ирнакылозароуп. Раԥхьа иргыланы инанагӡо убриоуп. Убри иазынамгӡар, аполитика хәымгоуп, наҟ икажьтәуп. Убри еилаҳкаауазароуп ҳазегьы, Аԥсны иҟоу зегьы. Аԥсуаа аҽы даҽа ԥстәык еиԥшымкәа пату ақәырҵоит. Уи иаарԥшуп еиуеиԥшым аспектқәа рҿы: аҭоурых, афольклор, ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи, аҽыбӷа ҟазара арҿиареи рҿы. Аҽы уаҩ ишьалоуп ҳәа иԥхьаӡаны, ажьы ахааназгьы ирфомызт. Аха асоциалтә даҟьақәа рҿы алаҳәарақәа цәырҵуа иалагеит аҽқәа шырҭиуа азы. Уи акәӡам иџьашьатәу, уамашәа иубаша, уи акәацазгьы ицоит ҳәа ахьаҵара ҩуоуп. Изҭиуада, насгьы иаазхәода? Аҭыԥантәи ауааԥсыра уи еиԥш иҟоу аинформациа шԥарыдыркыло? Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсуаа рдоуҳатәи рмаҭәартә культуреи рҿы аҽы ахатә ҭыԥ ннакылон аамҭақәа зегьы рзы. Пату ақәҵаны иныҟәыргон, рхы иадырхәон абзазараҿы, анхамҩаҿы, ашәарыцараҿы уҳәа. Аха иҵакны иалацәаӷәомызт, ирааӡон иақәтәан аланыҟәаразы, арҩразы, архәмарразы. Зегь реиҳа ауаҩы изааигәоу ԥстәны иԥхьаӡан. Аҽыбӷаҟазара рыларааӡон ишыхәыҷыз инаркны. Абырг, ахәыҷы, ахаҵа, аԥҳәыс аҽақәтәашьа ззымдыруаз дыҟамзар ҟаларын. Ҳаиуан мацара акәӡам, аҽы ҳаҭыр ақәын, аилкаара аман. Аԥшәмеи ауаҩи аҽи еимадарак рыбжьоуп, еилибакаак ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус анакәха, аҽы ҵанымцгьы иасӡомызт, аҽы ашьапы ԥҵәартә, мамзаргьы шьха иҟоума, га иҟоума, иԥхасҭахартә еиԥш, ус еиԥш иныҟәаӡомызт, аҽы гәылара инеин аӡәы имырхзар, иақәтәаны ицозар, иара иҽы аҵкыс ҳаҭыр пату ақәиҵон. Убри иақәиҵоз арҩароума, ҽакума, дацклаԥшуан. Убриаҟара аҟынӡа аԥсуаа ҳҟны аҽы ҳаҭыр пату ақәын, даҽа ԥстәык иақәумҵаша, даҽа ҟазшьак уара иумфаргьы аҽы иаҿоуҵартә еиԥш. Аҩра мацара акәӡам, аҽы ашьамхы ӷәӷәахоит ҳәа џьоук реи аҿарҵоит, иаҳҳәап, аԥырча арҭоит. Знеишьак амоуп аҟазшьа амаршәа кны, уи даланхозаат, даланымхозаат, ус ахкаара иаҭазаат, аҽы сымоуп ҳәа аԥсуа изы еснагь патуран иҟан. Ҳәарада, уи аԥстәы иацыз ақьабзқәа акыр рҽырыԥсаххьеит, аха аҽааӡареи аҽыбӷаҟазареи ажәытәан еиԥш аҭыԥ ду ааныркылоит иахьагьы. Аҽыбӷаҟазара иазку аспорт хкы аԥсуаа ҳҟны аԥыжәара амоуп, аҽырхәмарра злам гәырӷьаратә ныҳәакгьы мҩаԥысуам. Рамита Палаванӡе аҽқәа ҷыдала дырзыҟоуп. Урҭ рахь илымоу абзиабара лцәа-лда ишалоу лҳәоит аҭыԥҳа. Лаб иԥсҭазаара зегьы аҽыбӷаҟазара иадҳәалан, иара иоуп изыбзоуроу илызцәырҵыз агәыбылрагьы. Сара схәыҷра шықәсқәа инадыркны аҽагәыбылра саб иоуп исзыркыз, саб иашьцәа Алиаси Алхаси. Есқьынагьы сахылаԥшуан аҽы дшазыҟоу саб, есҽны уи нас ахәыҷы еиԥш уашьҭазароуп, ианаамҭоу ахәы уҭароуп, ианаамҭоу иурыцқьароуп уҳәа убас егьырҭгьы. Ахаан исгәалашәоит, саб нас акрыфара дтәаӡомызт, иҽакра иҭаанӡа, ахәы ҟаиҵаанӡа, аҭыԥ иқәиҵаанӡа. Иара ихаҭа фышықәса ихыҵуан зегь раԥхьаӡа аҽы данақәтәаз, аҽқәа ргәыбылра икит. Нас анаҩсаны, нас аҽқәа дрықәтәо, аҽырхәмаррақәа рахь дцо далагеит. 2015 шықәса рзын аҽыбӷаҟазара аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ианаршьеит. Ахаангьы зых-пату ақәызҵоз аԥсуа аҽжьы ачыс алхны аишәа иқәиҵомызт, акыр аҽаԥсахма иахьа? Измааноузеи асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵуа алаҳәарақәа ибжьам аҽқәа рҭиуеит ҳәа? Уи акәӡам уамашәа иубаша, иџьоушьаша акәац азы ицоит ҳәа ахьаҵаҩу ауп. Ҳарҭ аԥсуаа ари аԥстәы ҳшазыҟоу ала, уи аинформациа агәынамӡара зызцәырнагаз рацәаҩхеит. Ахаан, ну, ԥсуак иҭаацәа рҿын иҟамлаӡацызт аҽы жьы ифоит ҳәа. Асоциалтә даҟьақәа рҿын избеит аҽқәа шырҭиуаз акәац азыҳәан. Даараӡа сгәы снархьит ианызбаз, иаразнак исыӡбеит изысҳәаша. Аҽқәа аспорт афедерациаҿы рдаҟьаҿын ианыз аҭел аномер ахь изҩит. Даараӡа сгәы снархьит иахьатәи аамҭа азыҳәан ари аҩыза аӡыргарақәа ахьыҟарҵо. Сгәы иаанагоит уи апроблема ӡбашьак аиуп ҳәа. Зхатә уахьа ӡманы изҭиуа реиԥш аҽқәа зӷьычуагь ыҟоуп, ԥарак аҭнаҳхып ҳәа. Ҵыԥхтәи ашықәс азы Гала араион аҿы ҩыџьа аанкылан аҽқәа рӷьычит ҳәа гәҩарас ирымаз. Ақыҭақәа рҿы аҽқәа рцәеи рыбаҩи амҩа ианыжьланы иануԥылогь ыҟоуп. Аҽажьафара сара ахаан исмаҳац аԥсуаа ҳзыҳәа. Иҭасазыгьежьуеит. Дымныҳәаӡакәа аԥсуа еснагь, анцәа ҳәа мҳәакәа ԥстәык аҳәызба аҵикӡом. Ус анакәха, аҳәызба зҵеикыз, анцәа ҳәа зиҳәаз, асасгьы анцәагьы ичысху акәны иԥхьаӡоуп. Аҽы ажьы аишәа шԥақәуҵо, ишԥаушьуеи, уара узын ихандеиуа, уара узын ихәыцуа ашьалоуп ҳәа ззырҳәо, ус анакәха, еилкаарала изнеиуан, гәнаҳаран изыԥхьаӡоит, аҽы нкажьны ишьны, аҽы ажьы уфо, уи иҟоуп ажәларқәа, аҽҵысуп, ари бзиоуп ажьы ҳәа зҳәо, аха ҳара ҳкультура иаҵанамыгӡеит. Ҳара ҳкультураҿы иҟаӡам. Уи дара рҟны сыздыруам, имныҳәаӡакәа иарбанзаалак ажьы рфозар ауеит, атәым ҳәынҭқаррақәа, атәым дгьылқәа, атәым жәлар рҟны ркультура акәӡам, ҳа ҳкультураҿы жәытәнатә аахысгьы еиқәханы иаауа ҳаҭыр ақәҳҵароуп, ҳаԥсыуазар ҳшаԥсыуа ҳанхарц азы ҳкультура иамам, иаҟазшьам, иацәысхуам, ҳара ҳастолгьы иқәҳҵом, ҳҿабызшәа аҟынгьы иҟамзароуп. Изҭиуада, насгьы иаазхода рхы иабадырхәо аҽжьы? Аҭак еилкамкәа иаанхоит. Аҭахра аныҟоу ирыдызгалогьы ҟалозар акәхап. Уи иаанагом азакәан еиларгеит ҳәа. Аха даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазар, зқьышықәсақәа иргәылганы иааҳгаз ҳмилаҭтә культура анырра азҭо ацәырҵрақәа ҳармықәыӡбар, егьырҭ амилаҭқәа ркультурақәа ҳрылаӡҩыр алшоит. Сима Аргәынԥҳа, Алиас Амҷба, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Жәабран мза 15 рзы аиашахаҵара ақьырсианцәа иазгәарҭоит Анцәа идкылара амш. Аныҳәа инамаданы Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥысит. Аиқәырхаҩи Анцәа иан иргәаларшәара иазку аныҳәақәа 12 иреиуоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақьырсианцәа рзы ари акрызҵазкуа рыцхәны иҟоуп. И от престола величества Твоего буди милости всем Тебе восклицающим, иже искупил еси. Аҵакы зегьы иҳаҳауа ахәыҷы ду аиҳабы иӡбы, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо Христос бзиа дызбоз аԥсуа жәлар иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳрыцҳашьа. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьӡ, иааит уԥсара, ҟалааит угәаԥхара хыхь ажәҩан аҟны еиԥш, ҵаҟа адгьыл аҿгьы. Ачаз даҳхәарҭам, иҳаҭ ҳара иахьа, иқьаздыжь ҳуалқәа, ҳара ҳтәы зқәԥоу ишазырҳажьу еиԥш, ҳалоугылон ҳара ацәгьа ԥышәара, ҳагьыцәнарха ҳара ацәгьара. Абарҭ ажәақәа иҳаҳаз аҵакы даараӡа азхәыцра аҭахуп, ицқьахароуп ихьӡ. Ихьӡ цқьахаразы ҳара ҳацқьахароуп. Аԥсуа цқьа рҳәон, даԥсыуа цқьоуп. Абри зегьы азхәыцра, иҳалшаратәы агәаԥхара, аҽазыҟаҵара. Абри зегьы ишәгәаԥхо, иаҳгәаԥхо Анцәа иааиҵаз. Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 37 шықәса ҵит, 1989 шықәса. Абри амш аҽны Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан аанрыжьит. Абри арыцхә инаркны Асовет Еидгылазы 10 шықәса ицоз афгантәи аибашьра нҵәеит ҳәа иԥхьаӡан. Уи аҟны иҭахеит 15 нызқьҩык инареиҳаны. Аԥснынтә ари аибашьра иалахәын зынӡа 136-ҩык арԥарцәа, урҭ рахьтә 11-ҩык ахәрақәа роуит, иҭахеит 15-ҩык, 13-ҩык ианҭаха ашьҭахь иранашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Афганистан аԥышәа зауз Аԥсны ахьчара иазгылеит, дара рахьтә имаҷҩым аидысларақәа раан фырхаҵарыла иҭахаз. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.